familijo, abo sōm dlo sia wnuk. Wiycie, miołech ci kejsik jedzinego kamrata, kery sie tak szpasownie, a możno no tak dziwocznie mianowoł: Eustachy Józefat Drzistōń. Ja, ja, Eustachy i ku tymu Józefat. Poradzicie sie to wystawić, jak ci sie śniło już ôd bajtla wszyjske chichrali i narzynali, i ku tymu jeszcze te miano po ôjcach Drzistōń. Skuli tego tyż mioł tak na isto cołke swoje żywobycie przedrzistane. I co tyż ôn zawdy musioł zdzierżyć smuc, pokiel ś niego niy ôstoł srogachny i gryfny, gryfnisty, sztramski karlus. Kej nōm ôbiōm pizło już kielanŏście lŏt, kajsik mi sie ôn zapodzioł, kajsik mi sie ze ślypiōw stracioł, a jŏ już ci blank ô nim zaboczōł, kej teroz trefiyłech ci go, spichli my sie sam u nos na krojcce. Ôn ci mie poznoł, uradowoł sie, choby mu fto zista na swaczyna ôbiecoł, a gymba mu sie zrobiła, choby szuzblek ze koła ze mojigo starego gepla. Jezderkusie, Józefiocku, Jezderkusie Giosecki, tak tyż mu te za bajtla godali, Józefiocek, a dyć żyjesz to jeszcze, godōm ci do niego, blank wyproszczōny, zadziwany. Kajś to sie bez te cołke lata podziewoł, kaj sie tak na fest zapochōniōł, chopie? E tam, niy ma ô czym godać. Jak pewnikym miarkujesz, miołech ci te cołke moje życie zadrzistane już ôd bajtla i tak do dzisiej ôstało. A niy godej, a co tyż to sie ze cia bez te wszyjske lata dzioło? Co ty tam te terozki we Chorzowie robisz? Pytōm sie go i niy poradza sie nadziwać, iże my sie tak bez suba sam u mie na tych Pniokach szczaśli. Ano, przijechołech sam do gyrichtu skuli erbōw, skuli mojigo srogigo bezmać spadku po starce mojij baby. Rządzi mi tyn kamrat Eustachy. A to tyś sie już ôbabiōł yntlich, co? Ja, no ale to je dugszo godka i musimy sie kajsik zycnōńć na dugszy i byda ci to wszyjsko direkt ôsprawiōł. Mie sie tam, chopie, nikaj niy uwijo, to możymy wlyź do Pyjtra na jakisik zajder piwa i możesz mi to ôsprawiać, bo miarkuja, że sie cosik tropi, prowda? Godōm ci do tego mojigo kamrata Józefata. No i wleźlimy do tego szynku, kamrat już ôbsztalowoł laga, jŏ gospodskimu kozoł jeszcze po sznapsie i tyn mōj Józefat napocznōł fabulić te cołke jego blank pometlane życie. Wiysz, Ojgyn, kej sie ino mojij mamulce zemrziło, ôjciec spakowoł wszyjske nasze lunty, insze bambetle do dwōch kofrōw, wykludzili my sie do kupy kajsik na wieś. Niy byda godoł kaj, bo mie tam wszyjske wiedzōm i mie i mojigo faterka znajōm, szluknōł piwa i beroł dalszy. Tam my sie najmali do roboty u jednyj młodyj gdowy ze cerōm. A tak richtig to niy ze cerōm, ino ze pasierbicōm. To była pasierbica dlo tyj kobiyty. I tak ci jakosik po dwōch latach ôżyniōłech sie, Ojgyn. Tyś sie ôbabiōł, a myśloł, co ty ze tym twojim mianym już na zawdy ôstaniesz pierniokiym. A była to chociaż gryfno dziołcha tamtyj pampōńki. Co? Ach, ôżyniōłech sie, ale niy ze tōm pasierbicōm, ino ze tōm gdowōm. Ja, ta gdowa tyż była blank szykowno i szwarno kobiyta. Szluknōł tego sznapsa, co go jeszcze skorzij ôbsztalowoł, popiōł bierym, bysztelowoł jeszcze po zajdlu piwa, jeszcze jedna laka gorzołecki. Wiysz, Ojgyn, ôjciec sie wnerwiōł na mie, dopoloło ci go to, co jŏ mioł rŏd i przołech tyj mamulce, pampōńce, iże sōm sie pora tydni niyskorzij ze tōm jeji pasierbicōm ôżyniōł. I terozki dej sie pozōr, Ojgyn. Bez ta jejigo żyniacka moja babeczka, moja żōna ôstała niewiostkōm, znaczy sie synowōm i do kupy jeszcze i świgermutrōm mojigo ôjca. Jej ju zaś pasierbica jest ci mojōm drugōm mamulkōm, takōm mojōm macochōm. A jo jeżech ôjczymym, znaczy sie drugim ôjcym mojij macochy i świgerfatrym mojigo tatulka. Mojij drugij mamulce, tyj mojij macosze, kero była już ôd terozka mojōm pasierbicōm, uplōnsnōł sie gryfny syneczek. Terozki dej pozōr, ôn ci je już mojim przirodnim bracikiym, jako synek mojigo ôjca i mojij macochy. No ale jako synek pasierbicy mojij babeczki, je ci tyż jeji wnukym, a ôna ju zaś jejigo starkōm. Ju zaś jo jeżech starzikym mojigo przirodnigo bracika. Jeckusie, Jeckusie, jak ty to, Józefa, to wszysko poradzisz jeszcze do kupy poskłodać? Oj, to jeszcze niy wszysko. Dej sie terozki pozōr, wero dalszy tyn mōj kamrat. Hnetki i mie sie uplōnsnōł tyż syneczek. Bez tōż tyż moja macocha ôstała sie ôd terozki przirodniōm siostrōm mojigo synka, a jeszcze ku tymu je ci ôna jejigo starkōm, bo przeca ôn, tyn mōj syneczek, je synkym jeji pasierba, a mōj faterek je ju zaś dziewierzym, znaczy sie szwagrym mojigo maluśkigo syneczka. A to skuli tego, iże mōj tatulek mo jejigo przirodniŏ szwestra za babecka. Jo ju zaś je terozki pasierbym przirodnij szwestery mojigo synka, no toć mōj synek je terozki mojim ujkym, a jo je jejigo bracikym. Skuli tego, iże ôn je synkym mojij macochy. Moja staro ju zaś je ci tantōm mojigo synka, a tyn mōj synek je mojim starzikym. Mōj ôjciec je mojim świgerzōnym, mojim ziyncioszkym, a jo je, dej terozki pozōr, Ojgyn, jo je mojim razinku wnukym. Ò sto pierōnōw, no aleś ty to terozki nametloł, godōm ci ku niymu. A co, Ojgyn, niy klapuje ci sam coś i co, niy klapuje ci? No toż genau to jeszcze roz musisz jeszcze jakoś narugować. Ja, jo ci wierza, jo ci wierza, na isto nic niy godōm, chocia to je tak festelnie pometlane, iże tego i 100 amerykańskich stolŏrzy niy poskłodoł. Prowda godōm? Dzistōń ôbsztalowoł jeszcze jedna raja u Pejtra we gospodzie, stropiōł sie i chnet napocznōł by ślimtać. A jo, coby go jakosik skludzić na insze grōnta, na insze myśli, spytołech sie go jeszcze, co tyż to było we tym gerichcie, kaj mioł sprawa ò spadek, jak to mōndroki gŏdajōm, po starce jejigo staryj. Chopie, i to ci sie dopiyro napoczło, pedzioł mi tyn Józefa. Jakech ci to wszysko chcioł wytuplikować tyj syndziny, coby genau ôstrzigła, coby mi sie ze tego erbu, ze tego spadku, co mi sie przinoleży, to ôna po jakiś pōłtrzecia godziny chciała bez ôkno wypuknōńć, a mie kŏzała zarozki zawrzić we hereszcie, abo na taki we Starym Chorzowie jeszcze, wiysz, wytrzyźbiōłce. I ida, Ojgyn, terozki nazŏd, bo chca jak nojgibcij ze Chorzowa sie wykludzić. I takech sie znŏd sam ucia na tych twojich Pniokach, Ojgyn, miarkujesz to? Ôsprawioł Ojgyn z Pnioków.